Agenda koos saatejuht Eeva Essega. Raadio 2 oli Ööd, ära käpi mind ja Ööd on kooslus, mille moodustavad Kristel Aaslaid ja Tuuli Rand, kes on nüüd ka Raadio 2 stuudios. Tere päevast! Tere! No kuulge, te ju laulate mõlemad mega hästi. Miks te nüüd räppima hakkasite? No, tegelikult me laulame ka selle. Natukene laulame. Me mõtlesime, et miks mitte katsuda natuke teisi žanreid näpuotsaga või siis natukene sukelduda mujale. Ja tegelikult ega see esimene singel nüüd otseselt seda tooni ja žanri nagu nüüd piiritlema ei hakka, et kes teab, mis meil sealt varasalvest veel tulema hakkab. Et see lugu ongi esimene singel, kas oodatavalt albumilt? Albumi plaani meil hetkel ei ole, aga vaatame, mis elu toob. Järgmine lugu on valmis, see on väga positiivne, nii et sellega käivad nüüd uued plaanid ja videoplaanid ja vaatame. Aga see, et te selle esimese loo räppisite, et kas oli teie jaoks esimene prooviharjutus räpimaailmas või te olete varem ka räppinud? Mina ei ole varem räppinud, aga... Professionaalselt ei ole räppinud. Kui nii võib öelda. Aga eesti keeles on hea neid sõnu seada, ütleme nõnda. Jah, võib-olla ongi, et me ei tea, kas öelda nagu selle kohta otseselt räppimine, kuivõrd on nagu selline lihtsalt kõnelevalt edastatud lugu. Ei ole väga palju naisartiste meil Eestis, kes kõnelevalt esitaksid neid sõnu, et on ainult, öeldakse, et Eesti naisräppar Tiiu. Et kas Tiiu peab natukene ka nüüd kartsma hakkama, et tulevad Tuuli ja Kristel ja võtavad tema leivaga ära ja hakkavad ka Kimmiga koostööd tegema? Ei, ma arvan, et Tiiu võib rahulikult hingata, et Tiiu leivakapi kallale me ei lähe, et me jääme omi liiste värvima, ma arvan, ikkagi pikemas perspektiivis. Kuivõrd selle sama loo puhul see, et millal selle väljaandmine oli ajastatud ja need sõnad ise on seotud sellega, mis ühiskonnas laiemalt on toimuvas, et julgetakse välja öelda, et naiste puhul, kui keegi meesterahvas füüsiliselt ligi tikub, et see ei ole okei. Üleüldse, kui me räägime naiste võimestamisest, et kas see teie lugu on ka sellest ainest saanud? Ikka ainet on saanud sellest, et kui me stuudiosse läksime, siis me rääkisime sellest teemast ja peale seda need sõnad väga lihtsalt tulidki. Aga ei ole otseselt kellegi konkreetse pihta selles mõttes. Ja ta oligi võib-olla rohkem selline, kuna see lugu ei ole nagu nii hullult tõsine lugu, et ta ongi natukene sellise läbi selline pisikese huumori prisma, ja tegemist ei ole nagu kindlasti sellega, et mehed ei tohi nüüd naistele läheneda, vaid lihtsalt nagu viisakalt saab ka asju aetud ja võib-olla see ongi selline väikene selline koputus noormeeste südametunnistustele, et kui sul ema ees ei ole häbi seda öelda, et mis sa tüdrukutega klubis teed või kuidas sa nendele lähened, et siis on kõik hästi. Aga kas see teema jõudis ka teieni ja teie laulusõnadesse sellepärast, et see teema ongi praegu populaarne ja see võib-olla tagab rohkemat tähelepanu, kui te sellest räägite, või te ise ka olete oma noore elu jooksul neid situatsioone tundnud, et see ei ole okei, et sa näpid mind? Ikka oleme, ma arvan, et me ka tundnud neid asju, eriti peol olles ikkagi, et kus mõned härrad on võib-olla natuke rohkem seda alkoholi tarbinud, kui oleks võinud ja see käperdav viis on ikkagi suhteliselt ebamugav, ütleme nõnda, et eks siin on ikka päriselu ainet on ka nagu sisse pandud loosse. Ja, nii palju on sõprannasid, mulle kirjutas üks sõber peale selle loo avaldamist, kus ta oli saanud ise peksa sellepärast, et ta oli julgenud öelda, et neidudele ei meeldi, kui te neid katsute. Ja siis ta oli peksa saanud kiiresti minema läinud sealt, mis on nagu, ei ole nagu kõige toredam võib-olla, et kui sa julged isegi kellelegi öelda, et kuule, et see ei ole nagu väga lahe, et sa näpid nagu seda neiut ja ta läheb minema selle pärast ja siis sinu vastus sellele on sellele sõnumitoojale nagu veel lõugab peale anda, et siis on nagu kuskil mingi probleem peab ju ikkagi olema, et see ei saa nagu päris okei olla, kuigi eks kogu see Me Too ja kõik see käperdamine ja kõik see, et nagu veidi jääb mulje, et tegemist on nagu sellega, et seda tööd peaks alustama kuskilt nagu mujalt, et kuidas üldse mehed ja naised omavahel nagu suhtlema peaksid ja kuidas nagu see, mis on okei juba algtasemel, et võib-olla nagu, et võib-olla ümberõpetamine
ei ole nii kerge, siis on vähemalt õigesti õpetamine on vähe kergem ehk. Popkultuuris või popkultuuril üleüldisemalt on ju väga suur võim, seda siis läbi muusikute, kunstnike, režissööride, kes teevad filme, eks ole, on väga suur võim leida või välja pakkuda lahendusi sotsiaalsetele probleemidele või siis vähemalt näidata, et need on probleemid meie ühiskonnas. Ja te olete selleks esimeseks teemaks võtnud selle, et naisi ei ole okei käppida, aga kas teie järgmistes plaanides on ka veel mingid suuremad sotsiaalsed probleemid, mida te tahate meile laulusõnadesse panna? Järgmine singel võib-olla nii sotsiaalsetele asjadele nagu mingisugust valgust ei heida. Aga ta on lihtsalt lõbus, et meie ikkagi see siht, kuhu me sihime, on see, et meil oleks lõbus ja et asi oleks ikkagi selle väikese huumori twistiga tehtud. Et meil ei olegi võib-olla see mingi asja väljatoomine nii oluline, aga siiski seda on ka tore teha. Et natukene tõmmata mingit tähelepanu meie nagu järgmise singli juures meie mõte oli, kui me stuudiosse tagasi läksime, siis oli see, et okei, et võib-olla nad natuke sai nagu nii-öelda kuri oldud, et proovime järgmise loo teha selline, et nagu kõigile võib midagi nagu võib öelda. Ma ei tea, kui palju, kas meil on mingi saladuste loor või, aga see lugu põhimõtteliselt räägib meist. Yeah. Meist kui lihtsatest maatüdrukutest ja sellest, et tahaks võib-olla nagu rohkem seda elu elada. Yeah. Et see on nagu, see läheb nagu sinna. Ma ei tea, tegelikult võib-olla natukene on sotsiaalne, sest et ma olen märganud enda ümber väga palju linna inimesi, kes üha rohkem ja rohkem leiavad, et tahaks maale kolida või tahaks kuskile metsarüppe minna ja istuda, ma ei tea, männi paku otsas ja nii et seda me propageerime oma järgmise looga, nii et võib-olla tõesti, võib-olla sul on õigus, et me natukene paneme tähelepanu kuskile punktidesse siin Eestis küll. Mis teid praegu takistab Tallinnast ära minemast Söörimaale tagasi, sinna männi paku otsa? Siin samas soga rääkimine, kõik need ülejäänud asjad, stuudios olemine, et eks me ikka põgeneme nii palju, kui me saame Saaremaale, et aga ikkagi täitsa elama tegi praegu küll ei saa. Ma ühest sotsiaalsest probleemist räägiksin tegelikult veel. Sellel nädalal on palju räägitud soolisest palgalõhest, sellepärast, et esmaspäeval oli võrdse palgapäev ja Euroopa Liidu riikide võrdluses Eesti on endiselt hoidmas seda liidripositsiooni, meil on palgalõhe 25,3%. Teie muusikute ringkonna esindajatena ja naisesindajatena, kas te oskate ka öelda, et kuidas on muusikamaailmas sellega, et kas seal on ka kuidagi tuntav see, et meestele makstakse rohkem kui naistele? Minu arust on muusikamaastikul, nii palju kui mina olen tähele pannud, siis tegelikult seal loeb ikkagi rohkem see, kui palju sa pildis oled, kui palju sa inimesi kokku ajad oma nii-öelda kontserdipaikadesse. Et mina ei ole isiklikult tähele pannud, et ma ei tahaks ette kujutada, et ma ei tea, keda nüüd ühele joonele panna. Meil on lihtsalt see, et meesmuusikud on kuidagi edukamad lihtsalt. Jah, lihtsalt rohkem pildis nii-öelda, et seda ma olen küll täheldanud, et ongi ikkagi Ott, Taukar, Tanel on ikkagi nagu need põhined, et naistest on ikkagi kuidagi ainult Liis on nagu praegu süke või et kus need nagu aga sellele me saime, sellega me midagi arutasime seda ja selle me saime väga lihtsa vastuse. Naised on suuremad järelikult kontserdikäijad ja muusika sellised tarbijad võib-olla siis, et mees müüb. Mees müüb, ja võib-olla ongi see, et naisel on, ma ei tea, milles see asi on, miks naisel nagu selles mõttes nagu sellist populaarpüünele nagu pääsemine on nagu raske, aga ma ei arvaks, et see on kuskil mingisuguses, ma ei tea, et kuskil tagatoas on mingid mehed, kes arvavad, et ei see Liis Lemsal on nüüd kohe kindlalt rohkem pileteid ei hakka müüma kui Taukar, et ma ei usu, et seal on nagu kuskil midagi sellist, kus ma arvan, et see on lihtsalt selles mida pakutakse, kuidas pakutakse ja kuidas rahvale kas siis meeldib või ei meeldi. Ega me vist ei tea ka, et kui palju need teised võtavad raha nii-öelda, et ma ei oska tegelikult selle koha pealt kaasa rääkida, et kui suur see lõhe on. Võib-olla on ka muusikamaailmas seda lõhet. Sellest ei räägite avalikult niimoodi omavahel, artistid omavahel räägivad, et eilse õhtuvest ma küsisin nii palju ja üleeelmine kord ma käisin kuskil teises linnas või teises kohas, siis ma küsisin selle võrra vähem ja siis ise mõtled selle peale, et ta küsib nagu ikkagi mitu korda rohkem kui omadega mina. Omadega jaa, aga see on niimoodi ka, et enamasti ei räägita sellest, kui palju keegi kuskilt küsib, vaid räägitakse sellest, kui keegi ära ei maksa. Jah. Seda räägitakse tihti.
ikka tuleb, et on mingid inimesed, kellega, et ütleme nii, et muusikud ja meelelahutajad ikkagi viivad üksteist kurssi sellega, et kel mingite inimestega võib-olla on mõttekam teha koostööd ja mõnedega võib-olla mitte. Aga ma arvan, et see on ka täpselt igas teises eluvallas nagu ka, aga ma ei tea kuskil sükest avalikku infot nagu selle kohta, et palju nüüd keegi mingisuguse keika eest küsib, et seda nagu väga... Ma arvan, et see oleneb ikkagi üritusest ka ja kui kaua mingi asi kestab ja mis iganes üritusega tegu on, et eks muusikud ka, ma arvan, et küsivad natuke erinevalt valdavalt siis ürituse kohta ka. Nüüd ütlesite ka seda, et ilmselt on mehed sellepärast rohkem popimad artistid, et naistele meeldib rohkem minna mehi vaatama ja kuulama. Aga kui nüüd rääkidagi naiste omavahelistest läbisaamistest, kuidas teile tundub, kas naised pigem hoiavad kokku või on seda üelust ikka omajagu palju naiste vahel? No eks me jälle teeme oma õdede teemaga, üritame seda ka natukene tuua, et ärme olegi, nagu me oleme ka meedias välja öelnud seda, et ärme ole konkurentsis omavahel, vaid oleme ikkagi, teeme koos asju. Ja meil on ka siin ikkagi plaanis teha ka teiste Eesti naismuusikutega näiteks veel mingeid. Kui nad vähegi tahavad meiega koos midagi teha, siis me hea meelega teeks. Sest meie suur nii-öelda põhimõte juba tänu sellele, et meie kahekesi seda asja hakkasime tegema. Et me tahaks nagu sellele väga palju tähelepanu pöörata, et öeldagi naistel üksteisele, et näed hea välja täna ja ilma tagameteta, et see on nagu, see on nii teada tuntud teema, kui mehed ütlevad, et minu pärast sa küll seda meiki ei pea näkku panema, siis tegelikult enam ammu ei pane, et tegelikult on see, et see ei ole isegi mingi konkurents, vaid see on see, et kuskil on keegi naine, kes ütleb halvasti või mõtleb halvasti või kuidagi selline hindamine ja selline nagu, kuidas öelda, sellise pilgu saatmine ja selline asi on nagu nii kuidagi meil siin ühiskonnas sees, et see on nagu... Me vist saime järgmise loo idee siin praegu. Ära kritiseeri! Ära kritiseeri mind! Oleme sõbrad, kõik. Et kuidagi on see, millegi pärast niimoodi välja kukkunud, et selline, üksteisele puidu panemine ja halvas mõttes puidu panemine, et see on nagu kuidagi natukene üle kätte läinud. Aga miks see on niimoodi? Ei tea, kuidagi see väelus on tulnud, aga ma arvan, et... Sa tunnete, et seda on nagu viimaste aastatega rohkem kui ma ei tea, varem? Mina küll tunneks, et oleks nagu rohkem, aga ma ise just aina rohkem lähen nagu sellest eemale nagu, et aga ikkagi ma nagu kõrvaltvaatajana olen näinud, kuidas Kristel on enda, kuidas ma ütlen, kommentaatoritele või et kes on siin netis nii-öelda kommenteerinud, et see me ju Kristelile ikkagi väga halvasti ja või selles mõttes, et sa oled olnud kurb selle pärast. See on tegelikult väga nagu oluline ja hea teema. Eelmine kuu Arteris pikem intervjuu, mis Genkaga oli, seal ta ütles ka kenasti, et mida populaarsem sa oled, seda rohkem vihkajaid sul on. Kuidas te ise tunnete, et te olete saanud siin viimastel aastatel ikka household name'ideks, võiks niimoodi öelda, et mida kuulsamaks te saate, kas seda rohkem te kuulete ja näete sellist negatiivset tagasisidet ja kommentaare? Ikka jah. Neid ikka tuleb, aga ongi, et kuidagi tundub, et see käib selle asjaga kaasas või et samas mulle väga meeldis, kui Anu ja Meisi tegid Elu 24, et nad lõpetasid kommentaarid ära. Nüüd sa pead olema registreeritud. Jah, aga et nüüd on ju Kertu on seal ja nüüd on nagu vist need uuesti lubatud, et mulle väga meeldis see, et kui ei olnud neid üldse, sest ma olen inimene, kes ei ole kunagi elus kommenteerinud ühtegi artiklit, et ma ei tea, kas see on üldse vajalik. Ma kirjutasin ühe kommentaari kunagi Meie maasse. Kirjutasin, et Trammi on minu lemmiktantsija. Aga näe, positiivne, aga ühtegi negatiivset asja, et milleks üldse vajalik on, et võib-olla see inimene peaks ikkagi endale pigem otsa vaatama, et miks sa sees on nii palju viha, et miks sa lähed kellegile nõnda ütlema. See põhimõte, millega seda nagu kurbust, mis sa seal kommentaaris nagu miks ta nii ütles, siis sa kohe keeradki selle nagu ümber, et oota, kust sa selle aja üldse leiad, et mis sul siis nagu elus nii, sa vaevalt, et sa, ma ei tea, olümpia võitmisega tegeled oma elus, et sul on nagu aega kirjutada selliseid kommentaare, et ilmselt siis on aega ja võib-olla tuleks aeg kuskile mujale panna.
enda peale. Endasse sisestada. Et tead, selline, ma arvan, tegelikult eks see negatiivne hoiak ja negatiivsed sõnad ja need on väga tihedalt seotud lihtsalt sellega, et internet, kõigil on see kättesaadav, kõik on anonüümsed, sa ei pea tegelema reaktsiooniga, sa saad lihtsalt puistada valimatult ükskõik milliseid sõnu, ükskõik kellele. Et ma arvan, et see on lihtsalt see võim, anonüümne võim, mis läheb inimestele võib-olla mõnikord pähe ja võib-olla nad ei ütleks kunagi päriselus kellelegi, võib-olla nad ei mõtlekski isegi seda, aga võib-olla tal oli halb päev ja ta näeb, et kellelgi teisel oli väga hea päev ja sellest on uudis tehtud ja siis ta peab kuidagimoodi enda seda halba tuju tõstma ja see tundub talle ainukene väljapääs, et noh. Aga kuidas teie selle kriitikaga hakkama saate? Ma üritan enamasti mitte isegi lugeda seda, sest et kui seal oleks midagi nagu, mul on väga palju tulnud seda, et a la sellises stiilis, et umbes, et miks see inimene igal pool on, et on nii kole ja umbes, et ühesõnaga, ma peaks kivi alla tagasi minema, sellepärast, et ega minusuguse välimusega inimene ei tohiks üldse kuskil figureerida. Ja mille peale ma, alguses võttis ikka vaiba, võttis alt ära, kas ma mõtlesin, aga mis ma teha siis saan? Jah, mul on suu viltu, kas ma lähen nüüd Koreaasse operatsioonile, sest et seal nad vist tegelevad sellega või mis ma teen siis nüüd? Kuhu ma lähen oma seda labida nägu siis parandama? Ma ei saa midagi teha. Keegi ütles, et sul on suu viltu või? Mul on suu tagurpidi. Ja ühesõnaga sellised asjad ja siis ma mõtlen et aga mul on kodus Mattias, talle ikka et kõik, kellele ei meeldi, ega ma ei käsi ju vaadata, jumal küll. Et selles suhtes, et see lõpuks hakkab lihtsalt kuidagi see teeb nalja siin selline Mul tuli meelde praegu üks seik, kus ma mõtlesin, et et inimesed ei tule ikka otse näkku sulle ütlema, aga siis mul tuligi meelde praegu üks seik, et ma olin Tartu Kaubamajas, oli mingisugune üritus, kus ma olin õhtujuht ja ma veel laulsin ka. Ja siis tuleb mingi vanem naisterahvas mu juurde, kes ütleb, et miks sa laulad inglise keeles, tütar, laps, miks sa eesti keeles ei laula, täiesti kohutav, jube, vaata, ja siis läheb minema ja siis sa oledki seal, aga olgu siis tavai, aga see ikka sinu töö rikub ikka ära küll ja miks ma ei või siis inglise keeles laulda, miks ma pean neid aga miks keeles? Sa pead, sa oled eestlane? Jah, umbes midagi siukest ütles ka veel, et täpselt siuke tunne, et sorry, et ma olen noor ja et mulle meeldib inglise keeles võib-olla laulda ja nagu nii palju häid lugusid on lihtsalt inglise keeles ka kirjutatud, mida sa tahadki nagu ka laulda ja et eesti keeles on lihtsalt teistmoodi. Mul on ka näkku ka öeldud ja Järve keskusest tuli üks mees, tuli vastu mulle, jalutasin rahulikult üksinda. Siis ta tuli vastu, kus sa oled ju veel koledam kui sul telekas? Ei ole! No kus tuleb siuke asi nagu? Aga kuidas sa reageerid sellise asja peale? Mõtlesin, aitäh sulle. Ja läksin edasi. Aga see jääb ikkagi ju hinge kriipima. See jääb kriipima, aga ma arvan, et talle mingisugust, ma ei tea, talle karjuda midagi või talle kallale minna, see ei tee ka olukorda paremaks. Nii et pigem ma olen harjunud, et kui tuleb otse minu suunas midagi, siis ma tänan selle kriitika eest, ma võtan arvesse ja siis proovin kuidagi oma eluga edasi minna. Ma loodan, et nendest mõtetest sai nii mõnegi inimese jaoks mõtteainet, et võib-olla oma tuleviku kommentaarid endale jätta. Aga ma tahaksin lõbusama noodiga selle vestluse lõpuosasse jõuda. Ja see, et te teete kahekesi koos muusikat, pole kellelegi üllatus, sest et teid on saatmas väga pikk sõprus ja eks te olete sama saare pealt ka pärit. Siis ma mõtlesin, et aga kui te peaksite endale võtma punti ka kolmanda, muidugi teil on need saare naisägedaid ju veelgi, keda võiks ju kolmandaks võtta, aga kes see võiks olla teie kahe parim sõbranna Hollywoodis? Hollywoodis? Ja selle jaoks on... Jennifer Lawrence, ütleks mina. Aga ta ei laula. See on see, mida te praegu ütlete, aga mul on test. Te võiksite siis kahe peale jõuda ühisele arusaamale. Esimene küsimus, milline peab su parim sõbranna olema? Kas õrn ja naiivne, lõbus ja aktiivne, mõistev ja toetav või asjalik ning kogenud? Ma mõtlen, et see aktiivne, lõbus ja aktiivne, aga samas see toetav ja mõistev on ka päris hea. Te peate ühe valima. Võtame see toetav ja mõistev.
et siis, kui tulevad halvad kommentaarid, siis on tema juurde vähemalt hea pöörduda. Nii, kohe jõuame teise küsimuse juurde. Internet võiks olla kiirem. Ilmselt on natukene kiirem kui seal saare peal. No eks meil käiaga käib see asi ju. Ja see on vist tõesti naljavaramu, mis mitte kunagi otsa ei saa, need saare naljad. Nii, teine küsimus. Sinu isiklik elu on olnud puhas draama. Tõeline sõbranna tunneb siiralt kaasa ning noogutab iga su lause peale. Väites, et kõik mehed on sead, jagab sinuga isiklikku kogemust. Kutsub su vingele peole, et saaksid muredest eemal olla või kallab sulle rahustavat teed või veini ning pakub probleemile oma lahenduse. Ma arvan, et see viimane. Ma just mõtlesin sama. Vähemalt meie vastused on sama. Me pole veel testi lõpuni. Nii, 20% täistist on täidetud, kolmanda küsimuse juurde oleme jõudnud. Eelmises elus oli sinu sõbranna ilmselt üks nendest loomadest. Öökull, sa ei jõua ära imestada, kuidas ta nii paljusid asju teab. Leemur Madagaskari multikast, ta lihtsalt ei suuda ühe koha peal püsida. Must panter, ettevaatust, kõik on vaenlased, armas jänku, vahepeal on sul tunne, et peaksid teda kurja hundi eest kaitsma. Leemur või öökull või? Leemur või öökull. Oota, mis see leemur oligi? Ta lihtsalt ei suuda ühe koha peal püsida. Samas öökull, kuidas ta nii palju teab? Võtame öökulli. Targad inimesed, meile meeldivad. Meile meeldib, et me ise ei ole kuigi targad. Pliiatsitel on teritajat vaja siiski. Nii, mis on sinu jaoks sõpruse puhul kõige olulisem, et saaksin sõbrannaga alati nõu pidada, et teil oleks võimalikult lõbus koos, teineteise eest hoolitsemine, olla teineteisele toeks, mis ka ei juhtuks? Kas seda all of the above ei ole? Võiks olla kõik need. Viimane või? No ja see viimane, see võtab tegelikult ju kokku. Ja see läheb ka esimese vastusega väga hästi kokku, et toeks olemine. Kuidas sa tavaliselt oma vaba aega sisustad? Olen 100% online olekus, võib-olla flirdin oma ilusate Facebooki tuttavatega. Proovin olla koos oma perega, mulle meeldib, kui õnnestub suure laua taga ka kaugemaid sugulasi kohata. Sätin end mugavalt diivanile ja võtan raamatu või ajakirja kaissu, panen midagi ilusat selga, löön ennast lille ja lähen peole või välja. See diivani variant mul oli kohe just nagu suhestus. Jaa, kohe. Nii, pool testist on läbitud, nii et pool Hollywoodi sõbrannat ilmselt on juba teile välja arvutatud. Juhtub ka parimates peredes, kui oma vanematega tülitsed, mis võib selle põhjuseks olla. Nad arvavad, et ma ei ole piisavalt sihikindel. Vanemad soovivad, et mul oleks juba oma pere ja lapsed olemas. Nende arusaamad elust on minu omadest totaalselt erinevad. Nad arvavad, et ma võiksin pisut tõsisem olla. Vahepeal ajab neid närvi, et ma nende nõu kuulda ei võta ning ilmselt arvan, et olen neist tunduvalt targem. Viimane vist. Mul nüüd see või? Mul oleks see vist. No paneme selle. Ja tegelikult jah. No ma teen nagu alati seda, mis ma tahan ja nad ütlevad, no nagu sulgi ju öelda, et mine kooli, Kristel, mine ülikooli, aga tegelikult. No ma läksingi ju. Nojah, aga. No. Jah, paneme selle viimase. Nüüd aga jõuame teie garderoobi juurde. Kõige armastatum ese sinu garderoobis on teksad ja valge triiksärk, väike punane kleit sügava dekolteega, kõrgete kontsadega kingad või ketsid või siis mugavad baleriinad. Ketsid. Sa oled ju kontsatüdruk. Ma olen see kontsatüdruk ja... Samas ma olen selles mõttes kontsatüdruk, et mulle meeldib neid nagu enda omada. No mul omada. ketsid on ka okei. No ma olen Adidase tüdruk ka võtta. Ja. No teeme ketsid. Arvad või? Jah. Kindel? Jah. Aga meie sõbranna? Kas see peab sellest ka olema? Ei, see on teie valik. No paneme ketsid. Nii, milline ilutrend on sulle kõige südamelähedasem? Glitterlakid, nude, punane huulepulk või värviline silmalainer? Glitter vist on jah. No jah, glitter. No nude on ka tore. Ja, kas on nude või glitter? Jah, ongi täpselt 2 valikut ongi meie elus. Nii, aga kumb läheb? Paneme glitter. Sõbranna. Glitter. Ja eelviimane küsimus, kui oleksid laulja, lööksid kampa järgmiste tüdrukutega. Kas Taylor Swift, Destiny's Child, Shakira või Spice Girls? Destiny's Child!
No nii, ja nüüd oleme jõudnud finaali. 10. küsimus. Sinu unistuste mees on seksikas ja temperamentne välismaalane, mees, kelle peale saan alati kindel olla, kes on lahke ja nutikas või stiilne, trenditeadlik mees, kes armastab kultuuri ja head veini või Brad Pitt. Ma arvan, et mees, kelle peale saan alati kindel olla. jah, sama. Ja nüüd tüdrukud saate teada, kes on teie Hollywoodi sõbranna. Sinu parim sõbranna oleks Angelina Jolie. Seda ma küll ei oodanud. Ta oli ju cool ka. Okay. Kes seal teised on? Ma vist ei oodanud teda lihtsalt. Aga ta ütleb selle kohta, et emotsionaalsed tüdrukute õhtud ning liigne sentimentaalsus on võõrad asjad nii sulle kui Angelinale. Sulle meeldivad seksikad kleedid, kange alkohol ja konkreetsed mehed. Arvatavasti oled juba kõik 50 varjundit läbi lugenud ning nii mõndagi sealt ka päris elus ära proovinud. Ma arvan, et Eva pani lihtsalt mingeid valesid asju. Vaata, me ütlesime oma vastused, aga ta pani enda järgi. Ma mäletan, kust üldse Angelina tuli. Enda järgi kontsad. Igal juhul pole siis midagi muud, kui Angelinale laulusõnad selgeks õpetada. Äkki siis Angelina, kui ta Tom Raiderit mängis, siis ta oli cool. Siis ta oli äge. See Angelina Jolie Tom Raiderina. Davai. Võtame selle variandi. Ja kes tahab ka teada saada, kes on tema Hollywoodi parim sõbranna, siis Ilukurus on selline test üleval. Ja nagu kuulsite, siis õdedele tuleb varsti ka 3. liige juurde. Angelina Jolie, Kristel Aaslaid, Tulli Rand, aitäh, et läbi astusite ja palju edu teile uuteks lugudeks. Aitäh, et kutsusid. See on Raadio 2.